85 i pet. Oti fem. Pitati. Prošlost jedan. Spreš mol. Fortid en. Koliko ste popili? Vor mije har du drukjet? Koliko ste radili? Vor mije har du jobet? Koliko ste pisali? Vur mije har du skrevet? Kako ste spavali? Vudan har du sovet? Kako ste položili ispit? Vudan har du bestått prven? Kako ste pronašli put? Vudan har du funet vejen? S kime ste razgovarali? Hvem har du snakket med? Skime ste se Hvem har du gjort avtale med? Hvem har du avtalt med? Hvem har du feiret bursdagen med? Gdje ste bili? Hvor har du vært? Hvor har du vært? Hvor har du bodd? Gdje ste radili? Hvor har du jobbet? Što ste preporučili? Hva har du anbefalt? Što ste jeli? Hva har du spist? Što ste znali? Hva har du fått vite? Koliko ste brzo vozili? Hur fort har du kjört? Koliko ste dugo letjeli? Hur länge har du fløyet? Koliko ste visoko skočili? Hur högt har du hoppet?